my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldi Gilbert, the best channel ever di Manado, bitches. Oi. Ya, bale-bale deng kita, my gengs, my boy. Hey, kiapa dang, wey? Bagaimana ngoni pe kabar, my gengs, my boy? Semoga ngoni baik-baik saja, iya kan? Dan sesuai judul, kita mo beking video tentang penyanyi-penyanyi campuran sih ini. Ini bukan cuma penyanyi-penyanyi Manado, ini ada penyanyi yang dari luar Manado juga. Yang my gengs, my boy so kirim depe link pa kita di DM Instagram, ya kan? Dan tidak perlu berlama-lama, langsung jo torang jump into it. Aha. Oh, lagu Natal, oh Tuhan, so Desember. Woo! Hey. Ah, badarah. Ai. Bapi api pe suara, eh. Oh, Bapa sembayang, tolong. Ini gaga sekali. Tepuk tangan, tepuk tangan bagi semua boy. Baru di awal kita sudah disuguhkan dengan penyanyi-penyanyi hebat, saudara. Hebat. Baba darah, baba darah, baba darah memang. Ulang. Asik deh. Wuhu. Hey, please. Mahal. Tembak. Babi api. Bagaimana nih, Set? Thank you. Siapa namamu ya? Siapa namanya saya tidak tahu ya. Tidak ada, tidak tertera namanya, tapi terima kasih. Duhai kekasih pujaan yang selalu di hati. Aku menunggu. Eh. Ah, tinggi sekali. Engkau gadis yang selalu hadir dalam mimpiku. Di setiap tidurku. Eh. Dengarkanlah. Aku cinta. Oh. Ingin aku selalu menjaga dirimu, menemani di setiap dengan sayangku, tiada yang lain saat ini. Eh, tumpah. Tiada yang lain di hati. Ah. Engkau yang ada di hati. Beh. Ah. Oh. Oke. Wuh. Wah, sudahlah. Sudahlah, Bapa Sombayang, tolong. Ah, baapi-api memang tu suara. Bagitu kwa baru suara, baapi-api. Aha. Samua cuma lantaran harta, eh. Ngana kase tinggal, anjing. Bage, Papa. Bage, Papa. Bage, Papa. Papa, eh, Papa lebih terusan. Asik deh, Ondo. Mo so minta akang pa ngana yang ta sayang. Minum, tamang. Ah. Ah. Bah, bah. Bah. Camba, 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 camba. Samua cuma lantaran doi. Eh? Doi so kuasai pa ngana. Asik deh. Ahahahai. Padahal samua ta so bli. Asik deh. Pa ngana yang ta sayang. Asik deh. Toh, ngana ulang-ulang no tu part itu, tong musti minum. Ah. Bah, bah, bah. Asik deh. Asik deh. Camba, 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 camba. Camba. Ah. Bagitu, Kak, kalau jago memang dari Manado. Hebat-hebat memang. Sekarang dari lagu-lagu keyboard, torang beralih ke lagu-lagu hip hop. Lagu ini kita belum pernah dengar. Lagu ini dari ABN, Cewek-Cewek Manado, ya kan? Lagu ini sudah dari tahun 2014, ya, my gengs, my boy. Cek, cek. Aha. Cek. Eh, tadi gua. Aha. Panyaki kote. Panyaki kote. Panyaki kote. Cek, cek, Manado. Oke. Check it out, bitches. Coba dang. Yo, kota Manado pe banyak cewek gagah. Body ada, muka ada, jago bagaya. Ha. Dorang pe muka rupa girl band Korea. Dari atas sampe bawah beking garida. Tahaga lia dorang pe body. Dari kapala sampe kaki, oh Tuhan pe seksi. Hah? Biking kita horny, biking kita crazy. Tamang, tamang satu kacili so mulai badiri. Ah. Hehehe, ho, ho, ho. Cewek Manado memang numero uno. Ha. pelit, so go, oh no. Hey, tamba. Ta pe mata ja ta iko, suka mo badekat kong mo polo, pi goso, pi colo, mar musti ada modal oto. Cewek Manado, cewek Manado. Ada. Ha, cewek Manado. Cewek Manado, cewek Manado, cewek Manado. Asik deh. Cewek Manado. Haha. Cewek Manado. Baku lawang sapa pe cowok paling kaya. Hah? Lia kendaraan ada bola berapa. Asik. Lia kendaraan ada bola berapa? Kalo mo baku lawang banya bola, ngoni muat ban samua jo ngoni pe oto. Biar cuma dua, yang penting itu Ninja supaya Biar cuma dua, yang penting itu Ninja. Cewek-cewek pe kira sto laki-laki yang bawa Ninja do so gaga. Padahal laeng kredit le. Boleh sakota sama deng lagu cinta. Hah. Cewek Manado paling basar tu gengsi. Biar kalah nasi, yang penting dak kalah aksi. Rasa iri jika tersaingi, terpaksa cari cara untuk tren hari ini. Nah heran banyak kerja di prostitusi, jual diri menjadi solusi. Ei. Kasi puki, tukar deng doi. Ei, pidis. Supaya boleh beli HP tercanggih. Kasiang for cowok-cowok miskin. Lagu ini sudah dari 2014 dan masih relevan sampai sekarang. Terpaksa tahan batin. Hah? Mau cari cewek gaga mana mungkin. Hah? Terpaksa malam minggu dengan angin. Cewek Manado. Hei, hei, cewek Manado. Cewek Manado. Cewek Manado. Penuh dengan sarkas, penuh dengan satire lagu ini memang. Oke, alright, dengan berakhirnya lagu dari ABN tadi, berakhir sudah konten kali ini, saudara-saudara. Konten-konten penyanyi-penyanyi Manado dan luar Manado ya, my gengs, my boy. Dan begitu kita pe video, my gengs, my boy. Dadah.